Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee nir ni dial kɔn tin la bikɛ Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee lar malä kɛ run waŋ ɛn däman duni cäŋ Kuɔth nyɛk kɛn la ruac kɛ Nuer Online TV. Luäk ɛn bä thop gua̱a̱th mɛ kiɛ mɛn bä thop kä kɔn dial kɔn Nuɛrɛ la ciaŋdan cɛ bɛc. Ciaŋ cɛ bɛc mi nyuɔth ɣöö ci kɔn go̱r ɛn ɣöö dee ni tin kɔn tin tuɔɔk tin näk wecdan, tin yar kɛ Nuɛri, ɛn ɣöö dee kɔn kɛ la̱t kɛɛl kiɛ dee kɔn guic tin kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn ri kɛ ti dee kɔn kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ci kɔn go̱r ɛn ɣöö cuŋ kɔn thin. A duɔ̱ɔ̱pädiɛn mi guic kɔn mɔ ɛn ɣöö banɛ jiɛk ti ti banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi ciɛ ɣöö banɛ lɛt kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ dup tin kɔn in dee kɔn ri kɛ ti kap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ri̱w nɛɛn ti ŋuan kä kɔn kɔn Nuɛri ci kɛn thuɔ̱k, ci kɛn nhɔk kɛ ɣöö dee kɛn liŋ. Ɛn ɛmɛ a riɛk kɛɛl kä Nuɛr community wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn guäth in kɔn in tin ti riɛk tekɛ thi̱n ŋäc kɔn kɛ kä ci kɔn go̱r banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ bä. Kɛn ti tha̱a̱ŋ guäthni dee ni di̱t kɔn dee ni kɛ bɛl. La ni ti kɔn in di̱t ni kɛn kä kɔn. Kä dee ŋuɛ̈ni bä dee kɛ bɛl. Kɛ ŋuɛ̈ni kɛn ni tin kɔn tin ruam kɛ wi̱c Nuɛrɛ cuɔ̱ŋ. Guäthni diaal cuc kɔn. Di̱t liam di̱t lo̱ŋ kä ŋuɛ̈ni. Kä ca jɛ go̱r ni wä dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk ni jɛn ɛn täämɛ kä ni diaal kɔn tin la gaat Nuɛri. Thil ram la ja kɛp cuɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ kä ruaadɛ riɛk kɛɛl mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä jɛn generation ɛn te kɔn thi̱n ɛn täämɛ. Tëëkɛ li̱th di̱t ɛlɔ̱ŋ ti nak kɛ ŋuɛ̈ni kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ni diaal ɛn kɔn tin lɛt ciɛ lɛm. Kä ri kɔn diaal kɔn Nuɛri ci kɛn cuŋ gua̱th kɛl. Cuŋ kɛn ce̱tkɛ mɛn ti Gambɛla kä ti wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Duŋni rik ti ŋuan lo̱ŋ tuɔɔk kɛn kä Gambɛla ɛlɔ̱ŋ. Gua̱thdan tin Nuɛr ti ŋuan tekɛ thi̱n, kɛ ŋäc kɔn wä Gambɛla ti refugee tekɛ thi̱n, ti di̱t diaal kä Nuɛr tekɛ thi̱n. Ɛnɔ. Ala mi nyuth ɛ guan wä ɛ riw Nuɛr diaal tekɛ Gambɛla. Tekɛ mi ci tuɔɔk ɛn täämɛ la jekɛ ni Nuɛri. Ala nambär di̱t ni jɛn ɛ Nuɛri. Kɛn i̱ di la li̱w ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuɛri. Mi ca wä kua duɔ̱ɔ̱r kua jɛ address kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ dee tuɔɔk run nyɔk. Kɛ mi rep kɛn ro̱diɛn kä Nuɛri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ko thilɛ ram mi diɛɛr kɛ tëk nɛn in kɔn tin kulɛ jiɛn. Ko kɛ riw nɛn ti jiɛn kɛ ŋuɛ̈ni. Kɛ ŋuɛ̈ni ɛlɔ̱ŋ. Kä generation kiɛ do̱r mi tëëkɛ mi jiääk mi lɛ rɔɔdɛ mi nɛŋ na. La naath nyuur thi̱n wecɛ mɔ kɛɛliw. Bɛ nyuur ba duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ba jɛ guic. Ŋäc kɔn ni rɛy Nuɛri mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk la na nyuur kɛl ni diaal. Ba dup te tin kɔn tin dee ni mɔ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ba kɛ guic riɛk tëë gua̱a̱th in diɛn. Kä dee jɛ wuc di bi ni diaal bikɛ nyuur gua̱a̱th kɛl. Duŋni ɣöö kä Nuɛri ɛn täämɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɛp kɛ ri kɛn kɛp kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kä Nuɛri ca kɛ da̱a̱k kɛ luek kuthni, ca kɛ da̱a̱k kɛ politik. Kä rɛw ɛ ti cikɛ Nuɛri ci kɛn kɛ yar. Kɛ ɣöö ni tin kɔn ti la bo̱o̱th palä kiɛ la tin la bo̱o̱th luaak Kuɔth. A ci kɛn diɛɛr kɛ mɔ naan tuɔɔk kä community. Ɛn lia̱a̱dan tuɔɔk kä community. Kä ci kua̱r kɔn la kua̱r in la siasin kiɛ ji̱ siasa kä kiɛ politician ci kɛn diɛɛr bä kɛ yɛ kɛ naan tuɔɔk bä kä community. Kä ca lar wec wala cuŋɛ. Mi thilɛ bo̱o̱th ti nyuɔ̱th kɛ na duɔ̱ɔ̱pdan dee na wä kɛ jɛ a duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee do̱r dɛr kulɛ peace kɛ jɛ mɔ ci do̱r cɛ dee peace. Do̱r la peace kɛ ɣöö cuŋ naath kɛɛl mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk ba jɛ guic. Kɛ ɣöö generation ala gaŋ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ a gaŋ do̱r in tɔt min kulɛ te piny. A jɛ la gaŋ kɛ ɛlɔ̱ŋ kä do̱r in di̱t ti nhiam. Kɛ ɣöö do̱r tɔt ɛmɛ mi cɛ jiɛɛn ɛ cɛ thil cɛ thuɔ̱k ci future run yɛn do̱r ɛmɔ kiɛ yɛn wec ɛmɔ cɛ thuɔ̱k cɛ jiɛɛn. Jɛ la kulɛ a gaŋ kɛ mɔn ɣöö a thil riɛk mi tuɔɔk kä ni tin kɔn in cɔani kiɛ ni tin kɔn tin ŋuɔr run kiɛn kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ba future in ba jɛ gaŋ duel gɔ̱r kädiɛn mɛn juath kɔn in jɛ kɛn kɛ. Duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛ tɛmɛ thil ram mi diɛɛr kä tin kɔn in la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ci ti ŋuan cikɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, ci dieth ci kɛn cɛr ben kɛ gaat kialɛ. Dee lar do̱ran ɛn wä bɛ piith kiɛ bɛ wä nhiam gɔaa go̱r kɔn diaal, nɛmɔ go̱r jɛ dee jɛ kam yɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Ban leni ji̱ kɛ kɔr gua̱th mi tɔɔl kiɛ gua̱th mi cɛk cɛk, bä nyɔk ben.